Былыргы сақтарға үсүрәхтар дытыгар түөрәх түһәрәннәр төрүттәмитиң бүтәйдәк. Талбыт курдук үчүгей, тыллары талах кергелләр, сайдар солан берегер, сайдам жоннох бүтәйдәк. Аспыт уя анарата, ача таппыт бүтәйдәк, айгырабыт акывата, аны да чөл бәйеләк. Күстен бедир, әрекке сыралақ, әм болон мен дойдым, бұғыңны бүтәйдәк. Күні көрбүт күнді сірім, уутун иһен улаатаммын, бүтәйдәғім, бәйем туспар күнді әбәт. Төрөбүт төрүттүр бәбәр, төгүрүк сыллар алардым. Қарын сирбер бүтәйдәқпәр, қанылыр дойдуну болбадым. Бар жоңға атырбыт, маңнайги геройдақ, бүгінгі бүтәйдәқ, мехаға күндігін. Ин жикти бәләхтердәх, әлбәх кере аластырдах, жол уяты бітейдәх, тыннах намох бұғылах. Аяр тутар бүтәйдәх, алгыз курдук айқаллан, сайдар үйнер бүтәйдәх, уруй туску саргылан.